Já, komiði sæl og verið velkomin í Júlli Páskakall. Já, núna er páskadagur og það er allt í stuði, sko. Ég hef búin að fá bara eitt páskaegg, en það því miður komu kind, því að þetta er svona kindaregg. Og hérna, ég var nefnilega, ég á ekki það marga sem vilja gefa mér, sko. En bróðu, hann Andri, sko, hann vildi ekki gefa mér neitt. En svo labbaði hérna kinn fram hjá og velti bara eggi. Þannig að... Það er ekki tvindu við það, þetta er bara að hann gerðist, ég sver. Ok. Og kind, hún sagðist þetta Jónas. Og labbaði fram hjá. Það er aðeins hljóð. Já, það var kind. Og hérna, hún bara velti þessu eggi og gaf mér. Þetta kindaregg, já. Og á eftir þá skulum við að því að við erum ekki dagatal núna, sko, ekki jóladagatal, það er nú langt síðast, sko, þannig að, já, við opnum það bara eftir og sjáum hvað er því, já, en erum núna bara, það er bara komið að brandara hotninu, ég ætla að segja ykkur eitt góðum brandara hérna og það verður bara gaman að sjá hvort að þið hlægir á honum. Já, já. Júli. Hvað, Andri? Má ég stjórna yfir einum part af þáttinu? Máttu stjórna einum part af þáttinu? Já. Nei, þú máttu ekki neitt. Ekki núna. Vil. Þú fjekkst það jólin og þú færði það ekki núna. Ok. Nei, ok. Þú færði ekki neitt. Já, það er hljóð. Ok. Já. Jæja, þá er komið að brandara hóttinu. Já, og þetta er svona kreppubrandari, sko, sem ég fann alveg upp sjálfur. Og hérna, ekki kreppunni, sko, brandaran kreppuna. Kreppubrandaran, ég fann ekki upp á kreppunni, en ég fann upp á brandaranu kreppuna. Já, það er hann bara, sko, já, kreppan er alveg rosaleg. Nú er ekki lengur efni á rúðupissi. Ég þarf að pissa á rúðuna sjálfur. Jææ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 æ Já, brosa myndin, já. En, heyrðu, núna ætlar þetta er nýr vinur minn, hann Söggi Saga, Sögmundur Gyrðir Þangbrandsson, hann ætlar að segja okkur frá uppruna páskana. Það verður fróðlegt að fylgjast með því. Yo-ho, a pirate's life for me. Já, góðan daginn og verður velkomni í mitt hot. Ég heiti Söggi Saga, en ég er alltaf kallaði Söggi Saga, en ég heiti sko Sögmundur Gyrðir Þangbrandsson. Já, og ég ætla að segja ykkur frá uppruna páskana. Já, það byrjaði nú alltaf því að hann Michael Easter, hann Easter sko, hann var alltaf með niðurgang. Hann var alltaf með niðurgang, og svo einn daginn, hann var alltaf með egg sko, hann er einn daginn, mista neggið, og skeyti yfir það, hann að það var allt brúnt, það var ekki nóg gott, nei, það var ekki nóg gott, og þannig var hann jú páska ekki til, og þannig byrja hann að gefa til súkuleik, já, hann er gemin, já. Já, þetta var nú sérstök persóna og, já, mjög sérstökur guður. En næst, þá ætlum við bara... Júli! Já? Má ég stjórna núna? Stjórna hverju? Þáttinum? Nei, þú mátt ekki stjórna, ég er að stjórna núna, sérðu það ekki? Jú. Já, en veit, þetta er blindur eða? Ha? Nei. Ég er nýtt að glera það. Þú líka, ert þú blindur? Nei. Please? Nei. Please? Nei. Please? Nei. Please? Ok. Já, verið velkominn. En næst, þá bara, hérna, er bara kominn miklu skemmtilegri gestur og hann heiti Dítítít, þið þekki hann nú, hérna Dítítít, sko, Páska, hann er bara Páska ungi núna, sko, og já, vertu velkominn Dítítít, já, hvað ert þú búin að vera að gera svona Páskana? Ha ha ha!
Já, ok. Og þannig að það er búið að vera þetta skemmtilegt um páskana og svona. Já, það er gott. Já. En svona, er ekki bara búið að fínt? Ó, já, þú varst að segja það. Ok. Ég bara veit ekki hvað ég að segja við meira núna. Viltu ekki bara segja bæ við þau? Já, ok. Og þá bara sjáumst við dítt. Já, og við bara segjum bæ við hann. Og hérna, yes. En já, næst, þá ætla ég bara núna að opna kindarekkið úr kindinni. Yay! Já, það var bara tilbúið, rosa fínt. Já. En heyrðu, af því að við höfum svo lítið tíma, að þá er bara komin fyrir mig að kveðja. Júlli bara kveðra sinni og bara gleðilega páska. Við sjáumst. Bye bye! Get up, Oscar!